Hayan kang kagabsan, tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo, pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige po, diretso po ang serbisyo kan DCGB. Minapaabot man po na tingog kan banwaan in pagrespeto sa labang miyembro kan familia. Kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang tainik kan kasiributan, kan kaaldaon, dapat amang Diyos an sa tuyang ipigpaenot sa gabos. Tingog kan banwaan na po ini, idiretso ta na ang programa tanganing sumanga dakul na paraan tabay ka dakul baga. Dai po naghali ko ta na atabi. Ano po? Sagkod man kaming 10:30 sa paagi kan informasyon na nagbuburotwa dyan sa luwas. Mantang nagpreparar ka mo dyan sa malipot-lipot na kaaldawon, ano po ang pigpreparar na pangutuhan? Testing, pulsukan banwaan kon igwa kitang paraan tabay man dyan na medyo dakul-dakul man lamang mga taga-Ligaspi. Ano po ang pinaghanda na pangutuhan ngunya na malipot-lipot? Aan panahon. Suggestion tabi, mga taga-Ligaspi, Albay District, Daraga, maray na aga man tabi. Sa indo pasensya kamo kon dai ko kamo na papaundrahan, dai nababasaan sa indong mga text and mga reaction apod because of time constraints po tabi. Pero rest assured na babasa ko po yan off air, ha? Sige daw tabi. Ang sa kuya man na numero 096175908888 sa smart. Makasingit-singit lamang, maski da ita nababasa na i-inspire man ako kayan. Kung igwaman po ni na nagpaparamdam, 2-4 pwede na yan. Sa Smart 096175908888 as in sa Globe 0926015620. Pwede man sa sakuyang Facebook account tabi, hanapon lang nindo Pio Fernandez. Katuwang ang tropa, si Compadreng Jomar, Pading Jim, Pading Al, Pading Jim sa 3rd District. And siyempre, ang mga paraan, mga kasabay taman diyan sa luwas, si Ann, si Luwens Budasirans. Hello, marhain aga, may nag-apod. Pero naputol tabi, 9447. Salamat tabi sa pagpaparamdam. Sa Manibela, si Henry Deboy Mata. Technical control yaw na sa muyan Chief Tech, the big man himself, Ramir Bunjing Tanay. On board man si Nems na Flora. Ang samuya pong kasabay, tandem po sinda sa technical, si Bunjing Buda si Nems. Sa newsroom, sa padagos pong pag-subaybay kan mga pangyari sa lado national as in international, the man with an eagle eye. Pag-abot po sa pagpili kan mga istoryang may sustansya, veripikado, igwa po nin efekto sa satuyang oral daw na pagbuhay-buhay lokal. Mga istorya na igwa po nin sabi kan mga maedad kamanung dani. May kabuluhan. News Manager Mardela daing iba. Siyempre sa production center ang samuya pong ang hell. Ang AM kang DCGBA Angel M. Mustaza. Tandeman tabi ngunyan. Sa IT, yaon dyan si Arven Buda, si Richard Sindapo, ang inkargado kan sa muyang broadcast. Nationwide, netwide, worldwide, full digital broadcast, DCGB News Online, as in sa YouTube. Si Arven Buda, si Richard. Ako mampan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan banwaan. Salamat, meron pong nagmi-missed call din maski puro paano, ha. Hindi na natin wag na yung hindi na kaya ubusin ang text. Igwa lamang ng mga 3-4-5. Ans, what's happening? Go ahead, Ans. Maray na aga, Sir Pio, maray na aga sa mga panantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, nagpupuuna ngunya na aldao na primerong aldaw kan rollout ng vaccination program para sa general public o ining 18 anyos pataas, digdi sa Albay, Sudoma. Sa initial na pagkikipag-oron kan DCGB News kay Dr. Estela Zenit, ang enkargado ngunya na kan Provincial Health Office ay iyang sinabi na atap pa sana mga pasado alas 7 pagkaaga, Sir Pio, pano na o kay nagruso na ang mga tao digdi sa indang venue dahil
dahilan sa piga-aprobitsaran nga ni nasambita ng programa. Sigun sa iya, paglalauman nindang maabot mo niya at naaldaw ang target na 2,000, mantang sa aga naman ang 2,000 na mga albayan ng mababakunahan may kinaraman sa bagay na ini. Nahagad na sana ni Dr. Estela Zenit sa publiko na madigdi sa Albay Asudong para sa pagbabakuna kontra sa COVID-19 dahil na para pipili pa kung anong bakunaan na pwedeng itudok sa inda dahil sa iya agi man daw ginari din ni sa assessment kan mga doktor kung ano talaga na pwedeng ibakuna sa mga personang interesado. Sigun sa iya, pinaglalauman nindang maipadagos pa ini sa mga maabot na aldaw alagad mahalat man ginari sinda kan dugang na lokasyon ni na vaccine doses gikan man sa DOH Bicol. Pigain ganyan ngunyan na sa indang opisina ang gabos na tulos man na magpasiring didi habang igwapanin mga slots dahilan sa dahil naman giraray aram kung ano naman ang sunod na schedule pagkatapos kay ni asin sa aga sigun kay Dr. Zenit. Yan tabi sa piyo ang informasyon hali mandigdi sa Albay Asudong with Boy sa Mobile Ans Galero DCGB. Matindian so bungkaras ano. Yes. Pero ang sistema diyan kasuhapon baga nakahuron ta si Ryan na Altavano kan na PHO man ade ang mga yaon diyan so nairehistro talaga na nag-text buda naglaog duman sa FB page kan na Provincial Health Office and may posibilidad na igwang mag-walk-in diyan pero iyan na mga ma-walk-in aakomodaron para pasabuton kung anong pasistema bako na ma-iniksyonan sinda ngunyan kundi i-schedule sinda mga noarin. Yes, tama ka dyan, Sir Pio. And sa ngunyan nga ni, mahigutan na seguridad digdi sa mismong entrance kan na Albay Asudo, may mga police, may mga miyembros kan PHO na talagang i-check kung ang pangalan mo yaon duman sa listahan o kaya naka-register ka talaga through text message o kaya duman sa Facebook page nitang AP POC. Iyo. Taan mangyayari kaan mo niyan, dahil baga pa ano nila pinag-quadrantize, but sabihon, dahil pinag-grupo-grupo, inopen sana from 8 a.m. to 4 p.m. yata iyon. Yes, sabi Sir Pio. So, the possibility would be, pwedeng may magdarag sa dyan at a certain point of time, and pwede man na medyo maluya. Basta pinag-advise nila, so gabos na nakarehistro niya na aldaw na ini, Petsada, Martes, 19, 8 a.m. to 4 a.m. Magkakabiri yan. Dahil na lado-lado. Ngaya, first 20 texters, ngaya 8 to 9:30. Second 20 texters, 9:30 to 10:30. Dahil na yung araw kan. Basta biliyo lang. Yes. Okay. So, at least araw kan an pasistema. Buda na sasalansanin marhay maninda dyan ngunyan sa Astrodome. Ngunyan, ito bagang duwang bagay sa tuyang pinapigantabayan ta. I don't know kung tama pa ta. Pig-emphasize baga ni Dr. Zenit basado sa report mo na dai na magparapili panin bakuna. Ngunyan kung inda ko sana kung anyaon dyan na mga nagpapatudok igwanin araw ka na frame of by na dai na magpili nin bakuna or mapili sinda. Yan sana kung sabi niya, sabi sa Sir Pio ni Dr. Zenit, usually nahampang nindang garo challenge man ngunyan na rollout kan vaccination program is kapag ang sarong persona naaraman na nga araw kay di sa nang bakuna available garo baga back out Sir Pio kung kaya ang pigigibon din ngunyan since available man sa Moderna tas Pfizer pati na Sinovac pigsarabay na rin din ngunyan aldaw para talagang mai-roll out na ini may tao na sa mga albayano. Nyan, so dahil ng rason na so humabo duman sa Sino, igwaning available na Pfizer. So abo sa Pfizer, igwang available na Moderna. Yes. So abo sa Moderna, may Pfizer, may Sinovac. Tama. So ma-eliminate na so mga kung ano-anong rasones. Baga, tabi, yan. And dipisil man na magpara mahapot na natatahabo mo kan Pfizer, natatahabo mo kan Sinovac, natatahabo mo kan Moderna. Kung magpaparahapot pa kita kayan sa publiko, you will be fomenting itong suave nyo na mas lalo lugod na ma-encourage so mga nagpipili. Yan. Bako, Tama. mawawara so sa tuyang urge na matabangan taan gobyerno as in humanity na ipasabot na ang gabos na iya no facture buda so ginamit na pasistema
Pero saruan bottom line, protection kontra sa severe effect kan COVID-19. Yes, tama. Oh, tako para hapot ka pa sa publiko. Anong masasabi nindo sa Pfizer? Ano masasabi? You will be fomenting more confusion. Tama. Nag-remove na tao. Oh, bako, iyan ang kaya tama sa ining mga nasa medical community. Tamaan sa indang ipigpapasabot na iyan. Dahil magparapili, taan bottom line kaan, protection. Para rihong nagpo-protehir, iba-iba sana. Kumbaga, Ans, an minudo baga, iba-iba man ang sistema kan pagluto. Pero ang sumada, puros minudo. Yes. Kasi lang man giraray kaunon. Kaunon man giraray, saro ang epekto, mababasog ka. Oo. Iyo. Kasi itong parhapot pa, anong masasabi mo ka? Anong Pfizer? Tapos ako mo daron mo, you are creating confusion. You are not leading, but you are dividing. Yes. Sige. Sige. So, yan Sir Pio, ang sitwasyon ng Disalve Asudom si Dr. Zenit nakatutok mismo kay bahan si Sir Ryan Altavano. Sige. Midboy, giraray sa mobile, Ans Galero, salamat. Salamatan. Sa istorya. Rollout ngunyan man, massive rollout kan vaccine para man po sa Provincial Health Office. Remember tabi kababa pa, ini entire Albay, and that includes Legazpi, Tabaco, and Ligao. Entire Albay, sabi ni Ryan Altavano, sa panginginot man ni Dr. Stella Senith, kan PHO enkargado, dahil pangani minaabot sa 30% kan target na populasyon na mabakunahan in order for us to attain herd immunity. Hababaon pang maray, dai pangani 30%. Ano nga ya ang rason hinaputa si Ryan? Nako nga ya Papa Pio. Nagpipili kan bakuna. Ikaduang rason, kaito nga yan nagaparakan, nagpipikon nga yung gobyerno, hain mga subakuna, nagapara encourage nga ka magbakuna, dai man bakuna. Ngunyan nga yung yaw na subakuna, nagpipili na naman yung bakuna. Ay, sus marisip kaya yan Inda ko sana kung ma-attain tango niya na Disyembre ang herd immunity digdi sa Albay. Diretso, si Luwens na Barcena nasa linya. Luwens, maray na aga, please go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga, asina maray na aga sa gabos na mga paraantabay sa mga dagdag paman na bareta. Seryoso man ngunyan ang nagkapira mga barangay sa Legazpi sa pagkampanya kontra balawbagaw na ayam. Ini anano tarang kan DCGB News enot ang konsehos di barangay kan Dapdap Legazpi City pagkatapos na sige ang akbot ka ini kan mga ayam na buhi asin minakaralat sa tinampo sa paagi kan sa indang Oplan Silo program. Sigon kay punong barangay EV Piglan Barcelon, may mga tagsadiri ayam ang natikitan kan tinubos ka ini sa indang barangay. Kaya man ay pinagunambitan na daisin dama pundo ka ini sa ini pagtuwang man kan barangay sa pangapudan kan Department of Health o DOH Bicol na mag-iskusar sa pagsararay kan tamang lugar kan mga ayam kontra rabies. Ngunyan ang nasambitan ng bagay, aloy na doon pinagkikibo kan barangay. Asin ang nakapunan si Barcelona sa iyang mga residentes, nagarakudan ang mga ayam na initanganin na dahil makadiswido. Mientras tanto sa northern parte Legazpi sa barangay Buyuan, Karakagawad, Virgilio, Gabriela, sige man ang pangapudan sa sound command system kan sa indang barangay, na sinda presente man sige na pansirilo nin mga ayam. Ang magabat na pag may ayam digdi sa nasambitan ng barangay na nakakagat o naging dahilan kan diswido sa nag-aaraging motoror, sisurusog kan barangay ang tagsadiri para iyo ang manimbag sa gastuson. Sigun man kay Gabriela, ang barangay man kan Buyuan, kasaro kan gobyerno na mabawasan ang kaso kontra rabies. Kung may pabaya daw na tagsadiri, pasensyahan na sana daw kung oras na pabuhian ni Duda makadiswido. Matatandaan ang Department of Health dahil pangani tapos ang taon, 36 na ang nagadan sa 25,000 na kaso kan rabies, asin 90% kay ni hali sa mga kagatkan ayam. Kaya ang duwang barangay nanotara na pwerte ang kampanya asin pagkondusir ng Oplan Silo, asin kung da ikikaya nakikipag-koordinar sa Legazpi City Veterinarian Office sa paagi ni City Veterinarian Dr. Manny Estepona. Mga dagdag na bareta, ako po si Luwens Bursi Barzana. Oy, happy birthday palantabi dyan kay Manay Mirsa Miraran Jacobo. Uyugon mo Nagbe-birthday
ika-60 anyos na po na birthday niya ni Manay Mirsa na Miraran Jacobo diyan sa Catanduanes. Birthday niyan, 60th birthday, pipaisi po sa publiko. 60th birthday niyan ni Manay Mirsa Miraran Jacobo, imbitado sa bangkete diyan sa Lucky Hotel alas 4 ang hapon. Yeah. Sige tabi, maray na aga dyan. Bangkete sa Lucky Hotel, Virac Lucky Hotel. Pakihapot kay Renz kung may bayad ang pagpaswab sa Daragas RHU. Confirmatory test po ang kailangan. Igwa po talaga nin bayad daan pagpaswab. Ano ngunyan? Igwa nin mga bayad po yan. Na pagpaswab. May resibo man po yan nahali sa lokal na gobyerno tabi. Ha? Na maski dyan sa Provincial Health Office, igwa po nin bayad sa mga walk-in clients dyan tabi. Ano? Yan. Pading June Pitero, maray na aga, sirang sibubog, inunon sa paminta asin bawang. Ang Ricardo, medyo pinamarasan na, idak, masiramon yan padimananggad sa mga araw kaining panahon. Ano? Inunon na sibubog, bawang, Ricardo, Jesus Mario Joseph na, ano, sibuyas. Medyo pinamarasan na, matindi yan pag araw kaining medyo malipot-lipot. Si kumpadreng Jomar Marhain Aldo Padi, good morning, go ahead. Good morning, Paripio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, padagos ang rollout kan bakuna digdi sa syudad kan Tabaco. Padagos man ang pangapudan ni Mayor Chris Alagman Luistro na magpabarakuda na sa indang mga constituentes. Sinabi ni Mayor Luistro na dai mababakunahan so mga naka-i-schedule naman kutaninda na 17 years old and below, sundo na day na ubos ining alokadong bakuna digdi sa syudad kan Tabaco. Ang Tabaco ngunyang pade, iyo an open na sa 18 years and above. Ang bakuna day nang pili. Basta ika magpalista, 18 anyos ka na, paitaas, pabakunahan ka. Yan, matindi na. Sige na, dahil nang nakularoron. Oo, dahil na basta ikatakatabako, may darakang ID, Tusok! nagpalista ka, 60 anyos ka, ano pa man ang edad mo, ano pa man ang kamugtakan mo sa buhay, basta ka ika-18 pa itaas, fight ka na. Sige, yan, good, very good, sige. Ang available na bakuna, ngunya na aldaw, is Pfizer saka Sinovac. Yes, Pero di ka pwede mamili ko na rin sa duwa. Oho. Ang patakaran sa tabako kung ano ang natapatan mong bakuna, paglaog mo, supangaran mo, so naalok ka na bakuna dyan, iyo yan ang itutulok sa imo. Dahil ka pwede, duman nga ako sa balyo. Kung nabo mo, umali ka na, maghanap ka naman kibang panahon na makalista ka giraray. Sinabi ka ng alkalde na dapat na maubos ninda ini, na gabos na mababakunahan, tangani na makapuo naman tulos sindakan 17 years old and below. So, gusto po natin maubos ang lahat ng bakuna na na-receive natin dahil hindi po tayo mabibigyan ng bakuna para sa mga anak natin na 17 and below. Yan. Okay? Pwede na po kita magbakuna sa 17 and below, but we need to complete, no? Ini sa kuya pong completely dispense with our existing supply of vaccine na yaon sa tuya ngunyan. So please cooperate. Thank you, LGU family. And sa rupa sa pigpangapudan ng maray ni Mayor Crisel, ito mismong mga empleyado kang LGU. Yan. Sabi niya, dapat na magpabarakuna na kamo, tapano nindo mabibinser, so kapamilya nindo, kung ikaw mismo, abo mo magpabakuna. Correct. Naman po sa pagsimbag sa sakuyang pangapudan na kung iba po na dapat na enot na magpabakuna mga empleyado kang lokal na gobyerno. Kaya paano ka mahimo kan sa imo mga parientes, kan sa imo mga kapitbahay, kan sa imo mga amigo-amiga, kung ikaw mismo din nagsusunod sa gobyerno na nagpapasweldo sa Indo. Okay? Ang satuya po, nakahagadan, kung wala man po kamo mga kaulangan, arog kang helang na daily ka mong clearance sa doktor, kung takot man sa po
sa dago, mas matakot ka mo sa COVID. Si Mayor Crisilagman Luis Pro, kan Oho. Tabaco City. Kumpadreng Jomar, Yan ang- halangkaw ang level of political will ngunya ni Mayor Crisel. Ano? Roger on that pa O din. tama lang, taaram, dailang siguro paano ni daaram pa di na eksperyensyahan kan mga persona na minaagis araw ka na sitwasyon. Di ba? Ako baga pa din yun. Iyo, totoo. Aram mo, with your blessing, Pading Jomar, istoryata na. Iyo, tapig post ko naman sa Facebook. Si Pading Jomar, COVID survivor ini. He is a living testimony kung ano ang kadipisilan na iagihan kan may COVID. Bako, kaya nakukuha niya ang wisdom kan araw kayo ng mga pangapudan, Pading Jomar, bako? Oo, saka living testimony man ako kan epekto kan bakuna. Yan, Ako pa oo. di fully vaccinated ako na Sinovac. Nyan, oho. Igwa akong comorbidity. Nyan. Ang comorbidity ko is dilated cardiomyopathy. Delikado na hilang. Puso Sa mismo puso. ito. Puso mismo. Kan ako tamaan, kan COVID, huminalang kahon sa heart rate ko. Uyugon mo an. Oho. Na nagkaw sa tangani na sa mga doktor ko, maski dahil pa nagluwas o resulta kung positive ako o negative, Mhm. kinurukargahan ako kang bulong kontra sa COVID. Buda Yan. itong hinaputulos ako kung bakunado. Nyan. Sabi ko, bakunado ako tabi, Dok. Oho. Dako lang ngayon pag-asa mo na dahil magulpi. Nyan. Uy, yan ang pinagasabi ta. Di ba, Pading Jomar? Oh. Iyo man agad pa din. Oh. Sa ibong kang comorbidity ko, mild sa nasutama ko. Iyan ang sinasabi na gusto tang ma-convey sa mga tao, bako? Oo. Kung day ako bakunado, magsala itong ang mga profile picture nindo. Jesus Mariosep. Salamat sa Maray amang sa Diyos. natabakunado ako. Oho. Jesus Ayan pa Mario. din, living testimony yan. Yan. O iyo yan. So now, nadadangog tabi nindo an logic and wisdom kung natata kaipuan ang bakuna. Oh, di ba? Roger on that. Sige. Ayan pa din ang mga bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Nadagdag na istorya. Ali dyan sa luwas. Sandali po muna, no? Yan, so take advantage of it. Yan ang mga bakuna na minaburuto at tabi, ha? Botobot kan Palasyo Malacanang, oras Pilipinas, 9:31. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Great Taste White. Namnamin ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad?
Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak! Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguriang power booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Kung igwa na po kitang namamatian na simptomas kan COVID-19, day na po muna kita maglaw sa trabaho, asin tulos magpakonsulta. Proteksyon na po ito sa mga kapwa nating manggagawa at sa mga negosyong tumutulong para muling tumakbo ang ating ekonomiya. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutsa na naman ako. Wala yan. Artista lang yan.
Cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute? Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako Cisco. Ako si Isko. Tayo Cisco. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahadit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluya na sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray, as in healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon ki masustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo nin stress. Asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Mga mommy, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at de kalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magki-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa rin dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Armando Mostasa. Nagdigdi po ako sa wellness center dahil po nagkurulog tagang tagiliran ko tapos pick up po ako sa paghangos. Pag ginom ko po kan mga supplements na ko digdi kay Ma'am Nins, parang nagaan sa mga lawas ko tapos so parang nakabagal ako, parang okay na. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa mga taga Tabaco City naman, naandyan po kami sa Tomas Cabelis Street, San Juan, Tabaco City. At sa mga taga Pilar Sorsogon, nandyan na po kami sa Porok 7, Barangay Marifosque, Pilar Sorsogon. At sa Sorsogon City, nasa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa Camarines Sur, sa Naga City, nandyan po kami sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. At sa mga taga Rinconada naman, nandyan po kami sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS? Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panang, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Bunjing and Nems. Sabi digdi sa nag-text man, good AM Sir Pio, dapat talaga darakupon ang mga ayam sa tinampo
Tanangyari yan sako, nakamotor ako, pag-agi ko sa Velamor, binukod ako kiayam. Yun na nga ng problema sa hierarchy baga of living things. Sabi Bunjing, sa hierarchy of living things, ang may pinakahalangkaw na sistema, utak, ang tawo. Bako so ayam, kaya lang dapat, anda ko pun siguro sa mga tao na may sadiri kan ayam, tayo ito ang nakakasabot kung paano pag-ataman kan ayam. Ang problema, tapag ang ayam nakadiskwedo, dahil ning minabutwang may sadiri. Tanganing hampangon so responsibilidad, obligasyon. Pero pag so ayam na diskwedo, gabos na miyembro kan angkan kan familia, minaruluwas, tigbubukod, so nakadiskwedo kan ayam. May mga daradarang lawi-lawi, AK-47, igwanin pana, igwaning missile, igwaning granada, bomba, tangke, kanyon. Gabos, pigbubukod so nakaligis kan ayam, talinigis mo so ayam ko. Pero pag so ayam mo nakadiskwedo, dahil nagluluwas na may sadiri. Kaya dapat nadara ko po dyan, so mga may sadiri. So ayam mangkaan. Di ba? Okay. Sige, diretso muna kita kan mga istorya pa sa luwas. Nasa linya ang Tercer Distrito Canalbay, si Pading Jim na salita. Pading Jim, maray na aga. Go ahead, man. Yes, salamat tabi pa din. Mauran-uran na naman ang pagkaaldaw. Sa mga dagdag niya itong bareta, crucial mo niya na pagkaaldaw sa banuan kan ginubatan dahilan sa inihan aldaw na maghororon ang local IATF degree para mag-formular ng desisyon kung ibababa na ang granular lockdown o i-extend pa sa mga barangay. Pasado kay MDRRMO Chief Joy Maravillas na mamalisyan na ang trend dati alintuto bilang kan mga nagpo-positibo active case nag-abot dati sa 90 ngunyan buminaba na sa 85 na sa natabi pa rin. So iba nakaka-recover na amantang kaso hapon wala nagbuto ang positive pero may nagadaan 66 anyos na lalaki taga barangay Kitago. Ang bad news digdi pon kan nagkunayap digdi sa ginubatan ang virus kuminabot sa 32 na at casualties kadaklan mga maedad na kung kaya padagos ang paghingawa kan LGU asin RHU na labanan nahihiling na kalaban. Mantang anapelo sa publiko sa mga barangay kooperasyon tanganing totalmente nang bumaba makabalik na sa normal dahil na nin mga lockdown na mangyayari pa digdi sa nasabing banwaan. Roger. Mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita, DCGB News. Salamat kumparing Jim. Sa istorya hali man dyan sa ginubatan, magtitiripon daangon yan. So lokal na interagency task force tanganing magdeliberar kung ano ang masunod na lockdown after ining so granular lockdown baga dyan. Halos gabos na barangay kan ginubatan except 3 na yaon sa hararayong lugar, mga nasa bulod ng lugar, ang pinag-lockdown po tabi darakan pagkanayap kan COVID. So pag-aadalan mo niyan kan interagency task force diyan sa ginubatan kung ano ang dapat nang gibuhon ta medyo nagbababa na daa ang trend. Diyan man sa lugar ni Renz, what's happening? Good morning, please go ahead na. Salamat tabi Sir Pio, Marina Aga, Marina Aga sa mga parantabay, sa mga ganyatong mga bareta, naging makaskasma na ang naging aksyon kan Municipal Engineering Office kan Galbay, managod ka na concern, katara niya itong mga kababayan digdi sa may barangay, Kulyat, pasyanin dyan sa may Busay, Galbay, dahil sa hibog ng mga punong kahoy, sa gilid kan tinampo. Kaya tulos mo namin aksyon yun niya na pagkaga, sinmagin man ka mga uminaging aldaw, ang grupo ni General Fiel Montaliana, na kung sa ina nagkaigwa ng clearing operations digdi sa mga puning kahoy arani sa mga residensya aning maski por paano matrim asin mabawasan ang hibog na ning kahoy na nakasabit lalong-lalo naman sa mga linya ng kuryente na minsan na medyo delikado lalong-lalo na ngunya nagpaparos-paros asin nag-uuran-uran pinag-unambitan man sa DCTV News ni Jeff Montaliana sinda
malibot pa sa iba pang mga barangay president na dyan sa may parte nga Malabog tanganing magkondukta ng clearing operations asan yun yan tinapos ng una na area asin binibiyo na ang pag-clearing digdi sa may barangay Kulyat hanggang dyan sa may barangay Busay, Daraga Albay. Roger. Yan naman nagbabalita sa Luwas, Transluna, DST, Jubinyo. Salamat Tabi rin sa istorya sa luwas. Sige po Tabi, paramdam da Tabi dyan sa Tabaco City. Paramdam lang po from Tabaco City. Keep safe always. Good morning to all listeners. Sabi kan sa tuya man na sarong listener dyan sa Tabaco City. Correct katabi dyan Sir Pio na dapat darakupon niya na mga nagbarlaw-bagaw na mga ayam ta dyan bagatabi nag-arati. Garo makaati bagayan na naka-display yan. So ayam pigdadakop ta. Pero sumay sa dirikan ayam, daining responsibilidad kitang nabubukod. Ano Tabi? Sige, yan po na sitwasyon tango yan sa pamresyohan kang produktong petrolyo. Halos, ini po, paano ta? I-decipher tang marhay, kuda pag-adalan ta nin mahiwas with all the comprehensive consideration kan pangyayari kung natataarog po kayo niyang sitwasyon tana sa pamresyuhan kang produktong petrolyo. Primero, may diretso kita managad na tugalon ang gobyerno. Anong pinagigibo na tadaing namamati ang komunidad na parang sort of quote and unquote protection sa pagparalangkaw na ini kada bes kan presyo kan fossil fuel. Igwa kitang diretso kayan mananggad da ita mahahali. Pero beyond that, sabuton ta kung natataarog ka ini nangyayari na halos the government's hands are tied up to this moment so much so na ang feeling niya to kitang mga namamanwaan na ikita ni nakukuang tabang as in protection sa gobyerno kada bes na minalangkaw ang presyo kan produktong petrolyo. Okay, now, we go further beyond. Natataarog na kaini. Okay. Kita po, digdi sa Pilipinas and all other countries except gayud itong sa mga miyembros kan pinag-apod na oil-producing countries. Nasa receiving end sa nakita kan epekto kan paghiro kang presyo kan produktong petrolyo sa international na merkado. Yan. And kada bes na minadikta po ang international na merkado kan pamresyuhan kang produktong petrolyo, gabos po na minabakal nin crudo, gasolina, and other byproducts kan fossil fuel, gabos na nasyones, nakaka-experience man kan pinagapod na domino effect pag pinaitaas kan mga nasyones na nagpaprodusir nin petrolyo an sa indang presyo, so gabos na nasyon na minaasa sa inda sa supply, minalangkaw man iyan ang presyo. Not only the Philippines. Pero mag-zero in na kita sa Pilipinas. Okay. Pinalangkaw kan mga nasyones na nagpaprodusir kang produktong petrolyo an sa indang presyo. In fact, ang ngaran kang ito, OPEC. Inda kung nigapakan OPEC na pinag-apod. Organization of Petroleum Exporting Countries, OPEC. Sinda sa mga nasyones na mayaman sa reserba ng fossil fuel. Kadaklangkan mga Arabong nasyones diyan sa Medio Oriente. Sinda ang nagkikrear ka iyan, nag-manufacture, nag-susurop gabos. And sinda ang nagpapabakal kan sa international na merkado. Once na puminalangkaw ito, gabos na nasyon na nagbabakal sa inda ng produktong petrolyo, apektado ang sa indang pamresyuhan, sagkuduman sa barangay level. Okay.
Zeroin kita sa Pilipinas, arog ka ini. Sa Pilipinas, talagang daipo pa makakahiro ang gobyerno. Nata, buting kayunta naman. Primero, igwa kita kan pinagapod na oil deregulation law. Nadangog na nindo ini sa mga nakaagi pang mga manlain-lain na programa, tabi. Igwa kita kan oil deregulation law. Ining oil deregulation law, iyo na nagbamando na sa gobyerno dai na makilabot sa pamresyohan kan mga produktong petrolyo sa merkado because of the essence of competition. Yan. Kaya dai basta-basta makakadiktan gobyerno. Ano ang resulta? Kitang mga tao an minasaparkan tama. Okay. Nata taigwan ning oil deregulation law. Dai ko lang tabi isabot. Kung anong taon ini pinag-implementar, kisay na administrasyon, basta yaon na yan na oil deregulation law. Okay? Ikadua. Kaitong daipang oil deregulation law, hindi kung taman sa kuyang pag-refresh kan memorya. Igwa kaito kan pinagapod na Oil Price Stabilization Fund. OPSF. Panahon pa yata ini kaito ni Marcos. This is very difficult to swallow. Kan kadaklan kan mga namamanuan, lalong-lalo na itong so talagang diehard na ang konklusyon so nakaaging administrasyon ni Marcos daing naginibong tama. All evils. This is very hard to swallow. Pero itong OPSF, so Oil Price Stabilization Fund, gibo ito kan gobyerno, pinag-implementar ito kan gobyerno, kay ito ang gobyerno, igwa pa ning control sa petroleum industry sa Pilipinas. Absent pa kay ito sa oil deregulation law. So Pilipinas kay ito, so gobyerno kang Pilipinas, igwa pa ning control sa industriya kan petrolyo. Igwa kay ito ning ang Pilipinas yata kay ito ang kaput yata, so Petron yan. Ngunyan, itong Oil Price Stabilization Fund, kada bes na mabakal kanin sarong litrong krudo, gasolina, or gas, or any other byproduct kan fossil fuel sa mga gasolinahan, lalo na sa Petron, igwa kaning ipigdadagdag yata ka itong piso or 25 centimos, basta may ipigdadagdag ka. Sa itong Oil Price Stabilization Fund, kontribusyon ito kang Pilipinas, pigtitipon ito kang gobyerno, ang purpose ka ito, pag minapalangkaw so mga nagpuprodusir nin petroleum products na mga nasyones, pag minapalangkaw ning presyo, so presyo tadigdikan mga petrolyo sa Pilipinas, istable, natata-istable. Duman minako aso gobyerno sa pinagkontribo niya to ka ito. Sa irarom kan Oil Price Stabilization Fund, duman makua nin pang-stabilize kan presyo. That was the time of the Marcoses. Kaito, OPSF. Kung tama ang pagrumdum ko kan sa kuyang memorya boda history. Yan. Kaya, maski minapalangkaw ka ito, so international na merkado, nin produktong petrolyo kan presyo ninda, sa Pilipinas, estable ang presyo. Sagkod na nasusustindaran ito na pag bumidaba naman, so pamresyoan sa international na merkado, stay put sa presyo taka ito digdi. Daing masyadong tama na so soften up so epekto sa pamresyoan sa lokal na merkado kan mga produktong petrolyo digdi sa Pilipinas. Ngunyan, daing na po kan OPSF. Tapi para question ito, ay kontribusyon niya, dagdag pasakit ngayon sa mga tao. Kada bes na mabakal ka ito ng gasolina, sarong litro, may dagdag lang na ambag mo man sa gobyerno. 25 yata ito sa lapi or piso. Natipon ito, pag minalangkaw sa presyo ka na produktong petrolyo sa international na merkado, igwa kita digdinin
buffer zone na pinag-apod. Okay. Now, saro pa. Nata taluminangkaw ang pamresyohan sa international na merkado kang produktong petrolyo. Ang sabi kan mga ekonomistas na susubaybayan sa mga artikulos, diit nang nag-o-open up ngunyan ang ekonomiya kan kinakban. So mga faktorya, so mga nagigibonin man lain-lain na mga industriyas, diit nang nagbabalik sa semi-normal ang consumption kan fossil fuel. Nata diit nang nagbabalik ang ekonomiya. Nagro-roll out na ang bakuna, nagbabalik na, so normal pa diit na dalagan kan ekonomiya. Pag sinabi tang nagbabalik na so dalagan kan ekonomiya, that includes so mga faktorya nag-o-open up na, nagamit na iyanin krudo, so sa inda mga pang-deliver, mga pang-pick up nin mga ining so mga raw materials, so mga service vehicles kan mga mga faktorya nagbabarakal na naman iyaning krudo buda gasolina worldwide. Kaya igwa nang ngunya ning halangkaw na demand na naman kan fossil fuel, kaya so mga nagproprodusir kaan applying the law of supply and demand theory, nagpapalangkaw na naman kan presyo kan sa indang produktong petrolyo. Taigwa na naman po ninhalangkaw na level ning demand sa fossil fuel worldwide. Yan po. Ngunyan, sana kung piga para tugal niya ton gobyerno daing nagiginibo, digdi na kita mga pudan. Nag-adang-adag bagang eleksyon. Ano daw kung magkaigwan ng closer look ining sa tuyang mga would-be political leaders na magkaigwa lamang ning panahon to take into closer account, kumbaga, closer consideration I should say, kung napapanahon pa ang oil deregulation law. Tayon ang minagapos kan kamot kan gobyerno, day kayang pakiaraman, so hiro-hiro kan pamresyohan, kan asin supply, nin produktong petrolyo digdi sa to sa Pilipinas. Iyan po ang nakuangkaan. Medyo mahiwas-hiwas na pag-analisar kung natataaro kayo nangyayari sa satuya digdingon yan. Kura no taman kakarampag digdi. Ako untaan sitwasyon na talagang nasa receiving end lang po kita. Saro pang rason, sabi kan mga nagmamasid man kang sitwasyon is, pag minaabot talaga ang taglipot, ining mga bermat sa ini, minalangkaw man ang presyo kang produktong petrolyo sa international na merkado. Iyan po tabi ang diagnosis. Kaya gabos po kita kay ni apektado. Gabos talaga. Kailang nowhere to be found ang solusyon sa kungunyan tabi. Ay nako po. Andali, may upload kita sa telephony. Ito po muna. Hello, marhay na aga tabi 400. Hello, good morning Tio. Opo. Kayo, yan nasa imong pigtutukar sa ngunya na aga. Nata po. Nabukasan mo manungod dyan sa petroleum product. Pero yan kay to, ang time ni Marcos, ako nag-edad pa sa natin mga 17 anyo. Ang hiling ko kay to kan mga panahon na ito na kaya baga kontrolado ang pagtaas kan mga petroleum product na dahil halos ang kadaklang kay to ang kumpanya sa gobyerno. Oho, arog kay ning ang petrol baga sa government yan. Karo ining Caltex gari na sa pagsadiri ang kang gobyerno. Po. Kan pagkahali baga ni Kuan, pagkahali kay ni Marcos. Karo yan sa pagparapabarakal kan sa tuwang mga nagkasurunod na administrasyon. Oho, for reasons na sindaman ang nakakaisiman kunata. Yes, oo. Yan. Kaya, kamping pagparapabarakal baga ito,
I do not know garunan dahil ko lang matandaan masyado. Sa kabaga ini nagruluasa naman na ilain na pribadong petroleum company. Petrol ining mga lao na baga sosyal. Tapos takulo na bagang pribado. Because sir, ano ikatakaw ng diit? Because ilinaog na nga ni so oil deregulation law which open up for the wider market competition. Yes. Yan. So, nawara baga ito. Nawara so itong competition na ito dati. Kaday na garo baga nagkakasurundo na sa mga oil company. Kung ano sa presyo na madalagan, sararo na wala ng kompetisyon na nangyayari. Oh, naigwa kitang saro na pwedeng madalaganan kuntaan na apwera kan DOE. Ano? Igwa sarong ayon sa di gobyerno. Philippine Competition Commission. Yan. Sige po, go ahead po. Sige po. So iyan saro ko sa naririparo kan mga panahon ta medyo igwa naman kita kay Tukidit na isip may kumbaga nasa tama naman kitang edad kan panahon ni Marcos. Kaya kung hiling-hilingon mo ang sitwasyon baga mo yan. Ang time ni Marcos, pira lang ang tax na nagdadalagan sa tuwi sa Pilipinas. Garo, kung daya ko nasa salagan, garo nasa 3% lang kita o 2% lang kita. So, ngunya, pira ang tax ta ngunyan. Pira ang tax na pigkukua digdi sa mga oil companies na ini. Kaya nakakabuelo sila magpalangkaw kang presyo. Iyo gani. So, the kwantanan exhaustively, you and I is in the same level field of understanding kan na sitwasyon na ini. So, siguro it's high time na magkaigwa na ng closer look na ini mga bagay na ini makonsiderar na tabi. Baka may pwedeng maibalik, kung may pwedeng igibuho na lay para maproteheran kita tabi. Opo, tama po yan, Sir Pio. Hiling-hilingon mo sa nangunyan. Ining pagparalangkaw na ini kang petroleum product, ang mamamatian ini, bako itong mga nasa itaas, bako itong mga mayayaman na tao, bako itong mga yaon sa pudir. Ang makatamati kaya ni, kitang nagbabakal kisarong bugkos na kangkong sa market. Opo, tama. Kasi, ilingon mo, Sir Pio, mabakal kita kisarong bugkos na kangkong, dati nababakal tan sarong bugkos na kangkong sa lapi. Ngunyan pira ang bakal takan sarong bugkos na kangkong 10 pesos. Nata, naglulunad iyan. Dahil masukang kung naglalakaw pasiring sa market. Halimbawa, hali ka ngayang mataanag, hali kang buyuat. Dahil man makalakaw sukang kung pasiring sa market, malunad. Iyo, opo. Organizer, ano tabi? In as much as gusto kong pabuelo ni ka, kundi time constraints girari kita, sir, nakautang na nga ni kita, dapat alas 10 mabareta na ikakata ka muna tabi, sir. Salamat din marahya sa pagpartisipar tabi. Okay, thank you very much Pio sa pag-accommodate tabi. Thank you very Salamat. much. Sige, standby. Barata, then halawig na hanap buhay dan babay na kita. Go ahead, Bunjing. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:06. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Sinabi ni Labor Leader as in presidential aspirant Leody de Guzman na bukas siyang mag-atras kung mangangako si Vice Presidente Leni Robredo na ibubusulan sa iyang plataforma. Sa iyang sinabi na handa niyang bayaan ang sa iyang presidential bid kung sindang magkakasundo sa parehong plataforma in kaso magkaigwanin unity talks. Ang sa iyang tinawanin punto iyo ang contractualisasyon, adjustment sa privatization sitting man, deregulation na pagrespaso sa Visiting Forces Agreement as in Enhanced Defense Cooperation Agreement as in kadakol pang iba. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, kibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo,
protektado sa tulong ng United Home Products. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, kay Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust Bahukbulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helak. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, wag Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando D. Cabredo na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee
Coffee Mix, ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Dapat handa ka sa manahotin. It's the day, let's get stay inumin. Let's get play, let's get play, it's the day. Best cafe, best cafe, ang pinamasustansya. Best cafe, di ko na kasama. Best cafe, best cafe, ang pinamasustansya. Best cafe, ang pinamasustansya. Best cafe, di ko na kasama. Best cafe, in one now. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Tay, kasilda po kayo? Sa araw, todo sa suporta si tatay habang nagpapa-breastfeed si nanay kay baby sa unang 6 months. At sa pagpapa-breastfeed, kasama ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Sa gabi, tuloy lang ang pagtulong ni tatay upang makapagpahinga ng maayos si nanay. Hindi lang naman si nanay ang kailangan ni baby, pati si tatay ay hinahanap-hanap din niya para ihele at kantahan siya. Tulog na po ako, Tay. Suportahan ang First 1,000 Days, isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Sena Gayad, Kantaysan, Legazpi City. Sarong benepisyaryo sa irarom kang ako Bicol Party List Government Internship Program. Dakula po ang sakuyang pasasalamat sa ako Bicol Party List. Huli kang magayo na programang ini na nagtao sa kuya ni oportunidad na makanood magtrabaho asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Divine Word College of Legazpi. Salamat po kong saldi ko asin kong Alfredo Garbin. Diyos mabalos, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain na re-reparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon, nakapagkontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdara inining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Legazpi na sa tong syudad, kay puhantaan may abilidad. Sa negosyo nagkapangaran, nakunaan at tabangan. Makrear panindadag na trabaho, alan ranyola na ranyolaan sa tuyang malalaoman. Si ranyola nakatabang sa turismo kan sa tong syudad.
Mahigos na nagtrabaho siya at sinagpahiling ng abilidad. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog ka iyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Tabi Bonjing and NEMS. Sabi na 811, Sir Pio, RA 8479, Downstream Oil Deregulation Law of February 1998. Yan. Erap time ata ito, sabi ni Willie. Dahil ko lang po sure, dahil ako maka-attest kung anong po iyan, anong era parte kan Republika kan Pilipinas nagkaigo ng Oil Deregulation Law. Yan, sabi ni Willie. Paray na agatabi isay mo, Willie. Thanks for participating. Sabi ni 0545, good morning, Pio. Aquino Administration yan. Sabi kan sarong texter. Morning, sir. Sa Krusada Tabi, dakulon nagbabalaw-bagaw na ayam. Pagkabanggi Tabi, Krusada man da Tabi, dakul na mga ayam. Okay. Now, in closing, Tabi, igodigdi, sa ekonomiya po, padagos. Sige. So, kung paano baga, Tabi, so, kinaban, nagkaigo ng economic halt to a certain degree, kan magbungkaras ining pandemic. Nagpunduan ekonomiya kang kinaban to a certain degree. Ngunyan, kan nag-roll out na subakuna worldwide, diit nang nag-o-open up so ekonomiya, so mga faktoriya, nagkukunya na, nag-ooperate na, balik na so halos 100% kan mga nagkatrabaho sa mga faktoriya na nagpuprodusir nin mga pangaipo kan tawo, pulong, sabon, gatas, harina, asukar, gabos na mga consumer goods sa bilog na kinaban. Now, in the process, nangangaipo aning fossil fuel, krudo, gasolina, mga oils, mga grasa, gabosta. So, bihikulo ninda, ma-deliver nin mga pinaggibong produkto, makuha kan mga raw materials, mga bihikulo ninda, magamit ito ning krudo, magamit ning gasolina. So, eroplano, mabirahin na, nag-o-open up na po sa ekonomiya. Now, ang epekto kaini, naglangkaw na po na naman so demand sa petrolyo worldwide. Yan. Kaya, following the law of supply and demand and applying it, iyan po, naglangkaw ang presyo. Saro yan sa naka-trigger, Tabi. Kan pagpresyo na kan mga produktong petrolyo worldwide. And ikadua, pag araw kayo ning medyo malipot talaga, naglalangkaw daan demand man sa petrolyo. I don't know kung day ko patabi iyan na abubuting kay paning maray kung ano ang reason behind pero igwa na nagbutuan araw ka na postulate, Tabi. Sige, pwede na tatabonjing. Kaya na. Approve nga sabi ni tatabonjing. Salamat po kasi do pag-antabay. Amang Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Tingog Ganbanwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.